Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihin nur al-mudhib lin-nisyan binurihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usfuriyah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Masih dalam cakupan hadis yang ke-25 dari Al-Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu. Dari Nabi alaihi salatu wassalam, beliau bersabda, Musa alaihi salam bermunajat kepada Tuhannya dan berkata, wahai Tuhanku, khabarkan kepadaku orang yang terakhir masuk surga dan berapa banyak atau bagaimana surga yang akan ia dapatkan. Allah Azza wa Jalla berfirman, wahai Musa, seorang muslim pun tidak tersisa di dalam neraka kecuali seorang yang aku keluarkan dari neraka dengan rahmatku, dan ia berdiri di depan pintu surga, dan aku katakan kepadanya, masuklah ke dalam surga. Ia berkata, bagaimana aku masuk ke dalam surga sedang orang-orang telah mengambil tempatnya masing-masing. Nah, ini kalau semalam yang terakhir kita bicarakan lah, orang yang terakhir masuk surga. Nah, itu ditanyakan oleh Nabi Musa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bagaimana keadaan surga, tempatnya orang yang paling terakhir masuk surga tersebut. Jadi Allah menceritakan kepada Nabi Musa bahwa selama dia muslim maka tidak akan tersisa di dalam neraka. Semuanya itu dikeluarkan oleh Allah dari neraka dengan rahmatnya. Asal muslim, asal Islam dan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka sebanyak apapun dosanya pasti pada suatu saat nantinya akan dikeluarkan daripada neraka tersebut. Nah, cuman yang kita kada tahu ini, apakah kita nantinya dalam keadaan meninggal dunia itu masih dalam keadaan Islam dan iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amunnya masih ada iman dan Islam, jaminan surga, karena itu tiketnya. Apabila orang ini meninggal dunia dalam keadaan na'udzubillah tidak beriman dan Islam kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun sewaktu hidup di dunia banyak beramal ibadah, walau di dalam dunia ini rajin berbuat kebaikan, tapi semua itu sia-sia kalau dalam keadaan su'ul khotimah. Ini pang nang kita khawatirkan, ini pang nang kita pikirkan, kayak apa karena keadaan kita di saat sakaratul maut, apakah dalam keadaan Islam iman atau kada.
Saat ini kita alhamdulillah saat ini nih dalam keadaan iman dan Islam. Nah, tapi kada tahu kayaknya di akhir hayat itu bagaimana keadaannya. Walaupun beriman waktu sehat, tapi waktu meninggal kada beriman, salawasan dalam neraka. Walaupun kada beriman waktu sehat, tapi hendak meninggal beriman, maka masuk ke dalam surga. Kalau dalam kitab Al-Lu'lu'ul Jauhariyah, syarah daripada Arba'in Nawawiyah, di sana dikisahkan ada dua orang, seorang laki-laki dan seorang perempuan yang saling jatuh cinta. Antara lalakian lawan bibinian ini, nang berdua ini jatuh cinta. Tapi sayangnya keduanya ini kada kawa bersatu dalam ikatan pernikahan dan perkawinan karena dihalangi oleh keyakinan yang berbeda. Kada sama keyakinan. Nang laki-laki muslim, nang perempuannya non muslim. Lalakiannya Islam, bibiniannya kada Islam. Nah, lalu keluarga semuanya menentang, kada mau menyatukan dalam ikatan perkawinan pernikahan. Kenapa? Karena berbeda keyakinan dari itu. Karena saking cintanya teh lawan siapa? Lawan pasangan masing-masing. Nang bibinian ini luar cinta lawan lalakian, nang lalakian ini luar cinta lawan bibinian tadi, sama-sama memendam rasa cinta nang luar biasa. Tapi karena dipisahkan kada boleh disatuakan, nah mana kala menahan beban cinta nang berat ini, akhirnya si bibinian itu pun menjadi garing, sakit. Napa jurang tuh garing karindangan ya? Garing karindangan. Lain karindangan lain tuh lah, jadi karindangan tuh garingnya ya kata. Karena garing, kada mau makan, kada mau minum, kada mau guring dan lain sebagainya, akhirnya sakaratal maut. Si bibinian ini dalam keadaan sakaratal maut tadi, dia mengucapkan kalimat syahadat, masuk agama Islam. Karena inya beranggapan kalau aku meninggal dunia dalam keadaan Islam dan masuk dalam surga, maka aku berharap bisa kaina bersatu lawan kekasihnya itu, tidak di dunia ini, biarpun kaina di akhirat. Ujar si bibinian tadi. Nah betul, biar aja di dunia kita pisah, tapi kaina mudahan aja tuh di akhirat bersatu dengan mengucapkan kalimat syahadat tadi itu. Karena sama-sama Islam, berarti kaina mudahan aja di akhirat tak tamuan dan tak kumpul. Akhirnya dia pun dalam keadaan husnul khotimah, meninggal dunia. Nang laki-laki tadi karena saking cintanya juga lawan bibinian itu, mendengar bahwa nang dicintainya ini meninggal dunia. Nah akhirnya memikirkan dan memendam rasa cinta nang dalam tadi itu, sama juga garing. Ini sama-sama cinta tadi itu, karindangan garing. Garing kelawasan akhirnya dalam sakaratal maut. Nah ini na'udzubillahnya nih. Lalu inya mengatakan keluar daripada agama Islam karena saking cintanya lawan si bibinian tadi. Lalu inya umpat dengan agama yang dipeluk oleh bibinian tersebut. Inya mengatakan walaupun di dunia ini kada bertamuan, di akhirat kena inya bersatu di dalam, walaupun dalam neraka, asal bertemuan lawan yang dicintainya tersebut. Akhirnya meninggal dunia. Akhirnya meninggal dunia, apa tak?
Nang saikung walaupun tadi dalam keadaan non muslim tapi di akhir hayat dalam keadaan Islam. Nang lalakiannya tadi dalam keadaan Islam tapi di akhir hayat dalam keadaan non muslim. Naudzubillah. Nah ini pang dikhawatirkan kada tahu nasib kita di akhir hayat ninta. Kada tahu nasib di akhir hayat. Apakah dalam keadaan husnul khotimah atau dalam keadaan su'ul khotimah. Ini nih, selama masih dalam keadaan Islam dan beriman kepada Allah, walau salawas apapun di negeri akhirat, itu akan dikeluarkan oleh Allah dari neraka tersebut dengan rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah kita syukuri ya iman Islam ini. Kita bawa dalam keadaan beribadah, dalam berbuat kebaikan. Mudah-mudahan itu dengan niat nang ini aku dimatikan dalam nang kayak ini. Setiap kali kita berbuat kebaikan, maka niatakan mudahan aku mati dalam keadaan nang baik kayak ini. Duduk nang kayak ini, mudah-mudahan tuh kita dimatikan dalam keadaan nuntut ilmu, walaupun tuh misalnya matinya di rumah sakit dan sebagainya, tapi mudah-mudahan digolongkan mati dalam keadaan nuntut ilmu. Karena kita kada tahu pengakhir hayat tadi. Nah lalu setiap kita berbuat kebaikan, mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan berbuat baik. Nah kayak ini mbak melaksanakan sembahyang, lalu berniat mudah-mudahan aku dimatikan dalam keadaan sembahyang, berbuat kebaikan-kebaikan yang lain, niatakan mudahan karena matinya dalam keadaan berbuat baik tersebut. Kisah nang lain pulang dalam keadaan su'ul khatimah, na'udzubillah. Dua orang bersaudara, yang mana dua orang saudara ini tinggal dalam sebuah rumah nang bertingkat. Nang saikung di atas rumah ini dalam keadaan berbuat maksiat, nang di bawah rumah saudaranya ini dalam berbuat ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Gawian kada sama dua badang sanak nenek. Nang saikong menempati rumah nang di atas, tingkat atas tadi tuh aur maksiat aja gawian. Nang di bawah pulang tah gawian buat taat aja, buat baik aja, kada suah berbuat maksiat. Nah lalu dalam riwayat tersebut terbetiklah di dalam hati nang di bawah nih hendak berbuat maksiat nang kaya nang di atas ninta. Sekali-sekali pang merasa nih kayak apa garang berbuat maksiat nang di atas ninta. Lalu begitu juga nang di bawah nang ini, nang di atas nih pulang tuh begitu juga. Terbetik juga tuh niat hendak berbuat taat kayak apa berbuat taat orang nang berbuat kebaikan ini. Masing-masing keduanya, nang saikong berbuat maksiat hendak berbuat taat, nang saikong berbuat taat tadi hendak mencoba-coba berbuat maksiat. Akhirnya nang di bawah naik, nang di atas turun dalam tangga tersebut. Dikatakan entah kenapa nang naik dan turun ini tergelincir dari tangga tersebut, sama-sama jatuh dan sama-sama dalam keadaan meninggal dunia. Na'udzubillah. Nah kabar nang berbuat maksiat meninggalnya dalam niat berbuat taat, nang berbuat taat meninggalnya dalam niat berbuat maksiat. Ini nang kita khawatirkan. Walaupun sudah waktu sehat berbuat taat, berbuat kebaikan dan berbuat amalan-amalan nang kebaikan lainnya. Nah, jangan sampai kita merasa puas, jangan sampai kita merasa bahwa kita sudah selamat dan bisa masuk ke dalam surga tersebut. Karena akhir yang menjadikan nilai itu ketika roh dicabut keluar dari jasad kita, apakah masih dalam keadaan beriman atau kada beriman. Kalau dalam keadaan beriman dan Islam,
maka walaupun banyak perbuatan maksiat, maka niscaya akan dikeluarkan daripada surga tersebut. Saikung-ikung di dalam neraka itu ada lagi tak tinggal orang nang Islam dan orang nang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu Allah menceritakan tadi dikeluarkan oleh Allah seseorang ini, lalu ia berdiri di depan pintu surga. Lalu Allah mengatakan kepadanya, masuklah ke dalam surga. Ujar Allah, apa berdiri situ, masuk lagi ke dalam surga. Lalu laki-laki ini pun mengatakan, bagaimana aku masuk ke dalam surga sedangkan orang-orang telah mengambil tempatnya masing-masing. Ulun nang tadudi ini ada juga kebagian tempat lagi. Masing-masing sudah mengambil tempatnya. Ulun nipang ada juga lagi. Makanya ulun kada wani masuk nih, ulun kada lagi tempatnya. Dan tidak tersisa lagi tempat untukku, ujar laki-laki tersebut. Maka Allah Azza wa Jalla berfirman, wahai hambaku, apakah engkau reda di dalam surga satu tempat yang luasnya seluas 2 kerajaan di dalam dunia? Ditanyakan oleh Allah, ditakuni oleh Allah. Ujar Allah, amun kubari 2 buah kerajaan seperti mana kerajaan di dunia, pang ikam hakun hajalah. Orang ini menjawab, aku reda. Maka Allah Azza wa Jalla berfirman, masuklah ke dalam surga, maka engkau akan mendapatkan yang berlipat ganda dari yang demikian. Maka aku memberinya seluas 4 kerajaan di dunia. Nah, itu bagian atau tempat orang yang paling terakhir masuk surga, diberikan seperti mana 4 buah kerajaan di negeri dunia ini. Dan luasnya seperti negeri Khurasan, Irak, Yaman, dan Syam. Nah, Khurasan itu adalah Iran, bagian timur Persia, jadi Khurasan. Nah, di Khurasan ini riwayatnya nanti akan muncul Dajjal. Di Khurasan ini adalah tempat terbitnya matahari, bumi tempat terbit matahari. Disitulah yang diisyaratkan oleh Rasulullah akan muncul fitnah yang besar di akhir zaman, yaitu keluarnya Dajjal. Nah, jadi Dajjal ini riwayatnya akan keluar dari negeri Khurasan. Musa alaihi salam berkata, wahai Tuhanku, kabarkan kepadaku orang yang pertama masuk surga dan berapa luas yang akan ia dapatkan. Allah Azza wa Jalla berfirman, wahai Musa, sangat luas sekali. Mereka itulah orang yang terdahulu dan aku persiapkan untuk mereka sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh mata, tidak pernah didengar telinga, dan tidak pernah terlintas di hati manusia. Jadi kalau luasannya tuh kada kawa digambarkan lagi, sehingga mata kada suah melihat, telinga kada suah mendengar, pikiran pun kada suah mahayalakan kayak apa luasnya nenda. Itu bagi orang nang masuk surga pertama-tama. Nah, jadi adapun nang masuk surga pandudian tadi tuh 4 buah kerajaan seperti mana kerajaan dunia. Adapun nang pertama itu kada kawa digambarakan lagi. Pohonnya aja tuh semalam, ya kah? Pohonnya aja tuh semalam perjalanan 100 tahun naik kuda, ya kada kau mengelilingi naungannya nih. Tuh pohonnya aja hanya, belum lagi surganya. Nah, jadi mudah-mudahan kita tuh masuk surga nang pertama-tama tuh. Karena apa? Karena orang yang pertama masuk surga selain Rasulullah itu adalah umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini untungnya kita menjadi umatnya Rasulullah dan umat yang paling pertama masuk ke dalam surga. Dan umat yang paling terakhir
masuk dalam neraka. Ini umat terakhir sudah masuk neraka sabarataan nang umat Rasulullah nang bandosa nang dimasukkan ke dalam neraka itu pandudian. Adapun nang umat-umat nang taat itu masuk surganya pandahuluan. Masuk surga pandahuluan, nang masuk neraka pandudian. Ini keuntungan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbahnya kayak apa? Amun pandahuluan nang pandudian itu kayak apa masuk neraka pandudian? Mun masuk surga pandahuluan boleh jadi. Mun nang pandudian ini kayak apa? Maka nang dihisap pertama kali adalah umatnya Rasulullah. Oh, kayak itu kah? Kayak itu kah? Amun membayangkan tuh pandudian masuk neraka, maka nang dihisap pertama kali itu adalah umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau masuk surga pandahuluan boleh jadi. Mun masuk neraka pandudian kayak apa gambarannya? Nah, nanti di negeri akhirat umat-umat Rasulullah ini disembunyikan dalam satu lembah yang bernama lembah Qiyamah. Narannya lembah itu lembah kiamat, disembunyikan daripada itu, dan Rasulullah kada mengetahui. Disembunyikan di situ, dikira Rasulullah semunyaan umat beliau sudah masuk ke dalam surga. Setelah umat-umat yang lain dihisap, nang dimasukkan ke dalam surga dan juga dimasukkan ke dalam neraka, habis semunyaan hanya umat Rasulullah ini nang dimasukkan ke dalam neraka. Nah, itu nang disebut digambarkan dengan paling pandudian masuk ke dalam neraka. Jadi artinya setelah dihisap, mereka ini disembunyikan terlebih dahulu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan orang-orang yang lain dihisap juga. Nang mana masuk surga dimasukkan dalam surga, nang mana masuk neraka masuk dalam neraka. Setelah habis semuanyaan, hanya nang umat-umat Rasulullah nang masuk neraka ini digiring, dibawa ke dalam neraka. Akhirnya mereka adalah orang yang paling terakhir masuk ke dalam neraka tersebut. Ini untungnya kita jadi umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'amal kada tapi lapah, pahala banyak didapat, berlipat ganda. Dosa dilakukan satu dibalas satu, tapi pahala berlipat ganda. Masuk surganya pandahuluan pada umat-umat yang lain pulang. Diutus paling terakhir, tapi masuk surganya paling pandahuluan. Ini kita ini untung luar biasa. Namun sawat kada kawa meraih surga dinto, dasar banyak maksiatnya, dasar banyak melencengnya kita dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amun mau beingkut aja tuh lawan Rasulullah, ini pasti dijamin surga sudah. Mun sawat masuk neraka, naudzubillah, dasar jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi tadi ujar Allah bahwa surga itu gambarannya orang yang masuk pertama kali itu kada kawa digambarkan lagi, sehingga tidak dapat dilihat, tidak pernah dilihat oleh mata, tidak pernah didengar telinga, dan tidak pernah terlintas di hati manusia. Dan yang mengatakan hadis ini adalah apa yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia bersabda, orang yang terakhir masuk surga adalah jika seluruh anak Adam dikumpulkan, niscaya melebihinya baik tempat maupun rizkinya. Dalam riwayat lain ulang tuh gambaran orang yang terakhir masuk ke dalam surga. Seperti apa fasilitas surga orang yang terakhir ini? Nah, diriwayatkan dari Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang terakhir masuk surga adalah jika seluruh anak Adam dikumpulkan, niscaya melebihinya baik tempat maupun rizkinya. Sabarataan manusia ini
dikumpulkan dalam satu tempat. Berapa juta manusia atau berapa miliar manusia mulai Nabi Adam sampai hari kiamat dikumpulkan dalam satu tempat nih tuh. Tempatnya tuh masih luas, tempatnya tuh masih muat. Kayak itulah surga bagi orang yang paling terakhir masuk ke dalam surga nih tuh. Berapa miliar manusia nih? Mulai dari Nabi Adam sampai akhir kiamat dikumpulkan dalam suatu tempat. Nah, nang kayak itu tuh tempatnya surga yang disediakan bagi orang yang terakhir. Diberikan rizki masing-masing seorang dari Nabi Adam tuh sampai terakhir manusia. Itu pun melebihi lagi tuh daripada, itu pun masih lebih daripada itu pun tuh masih lebih daripada surga yang disediakan oleh Allah bagi orang yang pandudian masuk tadi. Berapa rizki dari Nabi Adam sampai sampai manusia terakhir pada hari kiamat kayaknya teh diberikan rizki oleh Allah sebanyak itu tuh. Di dalam surganya orang yang terakhir masuk surga lebih daripada itu. Berarti kan banyak banget tuh kada kehitungan rizkinya, kada kehitungan nikmatnya teh. Nah, itulah gambaran orang-orang yang terakhir masuk surga. Aku biar ntar akhirnya kata papa. Nah, jangan dahulu. Mun kawan yang pertama dahulu. Ya kan? Mun dalam agama tuh kita nang kawa paling tinggi dahulu kita capai. Mun kada kawa hanya nang bawahnya. Mun sudah kada kawa lagi, ya paling kada nang terakhir nih barang. Nah, jalannya tuh bahwa kita barang nang terakhir tuh mun kada kawa nang pertama tadi, tetapi usahanya harus nang pertama dahulu. Ya, kalau dalam agama kita tuh harus mencapai nang paling tinggi dahulu dicapai, hanyar ke bawahnya. Jangan mencapai nang di bawahnya, lalu kadang nang di atasnya tuh terasa ngalih. Itu kan. Mun nang di atas baru kita capai kada kawah hanya ke bawah tak nyaman sedikit. Amun nang di bawah dahulu dicapai ke atasnya tangalih sedikit. Nah, jadi dalam agama tuh kita harus mencapai nang paling tingginya dahulu. Sebagaimana sabda Rasul tuh lihat, kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatahlik. Ujar Rasulullah, jadilah kamu orang alim. Yang paling tinggi dahulu disuruh Rasulullah, jadilah engkau orang nang alim. Mun kada kawa hanyar ke bawahnya, au muta'alliman atau belajar. Nah, kada kawa pulang belajar, au mustami'an atau pendengar. Kada kawa juga pulang pendengar, au muhibban atau mencintai. Nah, wala takun khamisan fatahlik. Jangan jadi nang kalima, maka akan jadi celaka. Tingkatan yang pertama disuruh Rasulullah apa tuh? Jadi orang alim dahulu. Tuh kalau dalam agama, makanya tuh kita tuh dalam tingkatan agama kita nang capai itu nang paling afdal dahulu, nang paling bagus dahulu, nang paling baik dahulu, nang paling kuat dahulu kaulnya tuh. Hanya itu nang kita ambil. Mun kada kawa nang itu hanyar ke bawahnya. Nah, itu dalam segi agama. Jadi mun kawa aja kita tuh hendaknya kita bercita-cita mendapatkan surga yang pertama kali, jangan yang terakhir nang ini. Mun sudah kada kawa juga ya barang aja lagi tuh yang terakhir nih ya kan, ada apa-apa juga, tapi sudah berusaha dari yang pertama tadi. Nah, jadi orang yang seluruh dunia ini dikumpulkan mulai Nabi Adam sampai hari kiamat dikumpulkan dalam satu tempat. Nah, maka tempat itu seperti mana surga orang yang terakhir masuk ke dalam surga tadi. Adapun hadis yang ke-26
Nakaina pulang kita sambung itu aja kan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala mana wa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu